Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ni mailo twali nabo, twalepangana nabo ifya makule na makwebo ya kubomba pano chalo. Ni mailo twali nabo, ukulya nokuseka nabo, lelo batalala. No, muzwantsana patience chabe ndiyenze kunika. Ah, ora mdara ti. Apa uyu wa basi sembe sikumule wako pang'ono. Ero ni ero ni kapena ni benzi chabe sembe motoka inangu. Ladies and gentlemen, for your maps, I've always believed that God has ever been fair to human beings. Your maps lese fyabafe. Teti akutane omubiri akutane n'eshiwe. Alabalansa lesa. Alabalansa. Alabalansa. Cindy Nambera, how are you? I'm fine, thank you. And how are you? I'm all right, my daughter. What do you want to be in future? I've got two ambitions. One. A prayer warrior. Two. A doctor. Why those two? So that when I'm baptized, I'll be baptized at 14. And when I'm baptized at 14, I'm going to pray for you so that that head of yours can push down. But if prayer doesn't work and I finish my degree at being a doctor, I'm going to operate your head. Idiot. Cindy Nambera, how are you, my daughter? I'm fine. I chose to be second born because my father was born on 2nd September and is the second born. I was born on the 8th of December because I know that it's a very nice month where people get a lot of money. Where they get the money from, I don't know. But I was very disappointed to be born at Mutendere Clinic. I thought they'll take me maybe to care for business because they had a lot of money. But I found myself in Mutendere. And even when I went home, I still found myself in Mutendere. So I was still disappointed, and now I said, okay, I'll be punishing them every night. I'll be crying. Why cry in the night? Because I never wanted to be born in Mutendere. Maybe I could be born somewhere like PHI. But I found myself in Mutendere. So I punished them that I'll be crying every night. So I started crying every night until Daddy even went to sleep in the kitchen to say he's protecting us from the thieves. But I used to cry a lot. So now I think my dad started reading my intentions and he brought me now to Charleston Extension. Oh, so you think I bought this house because of you? Yes. Useless girl. Uli ulwimbo bane olufumire ulwachilila ku radio oluchelo ulo ningililemo kuti uli olwimbo nga lwafika ku machechi tapali ukala alofu, but atulife pa promotion oyo, but ati lwakaleko luli ati sio kulonga lwalifika ku machechi eko luli. Luli ati nga wachimonefe chilepo kunye mpokoshi ukaende mumunzi so nali lwinge mna tululwimbo ku chechi mwe bantu mwe lese twatwalira ba Seventh Day balemba baimina bakoteti kutashita basunkana we ngawamonefyo chilepo kunye mpokoshi ungaende kumunziso wapana katena kavika ungaende kumunziso nama baritoni ungaende kumunziso oluteti balelokwa mwaisa lusenda mwatwalira bakatolika fada leimye chikate bachayotuma pancho. Go muno iwe ibyo chile iungo ende kumu ololwimbo ela nomba mwaisa twalira lekeni kusakasaka baswahili. Era nomba mwaisa twalira bafete nishi batangisha Yesu muntashi ero fya kukuba filekonka mubabi Yesu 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 balecha bafete Yesu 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 kabumba wa mbokoshi Yesu isho bale pukunya Yesu ukaende kumuzi awe ero mwaisa lusena nomokjoe kwasha bai bayusize tubeko kofe yabili tulabeko bayusize bayusize tilingi bena tungoma mamwe yangu kwa kwa baisi na kwa mingi je baisi moto abantu muba muba bayusize gabese kwabo wamba ero isakosera kwaye nga babika ti tikiti nishi bamupelo kwamba tikiti gawa monam tikiti gawa monam iwe wamona vyojinako kunye Namba maliza twalira ba mwankole banyu apostolic na bale baba waende tulaki ngakaisa bemya mpa Efyo basendele pili uyo walema n'okuboko okukwipi okukutali bamubika pakati bamba okupepa mu chechi linganye nemaboko mweresa. Linganizani manja mbuye pili nawo kakuboko naona ayibika napo alekeze atate ni siku yanga amadaliso atate. Linganizani manjanga nati kweno bungate bushilu nishimapepo kandekefe efyo naile mukulala sisi akandi kabikeni kuli okushiba chetekelya bali kubika bikeni nebotolo lya menshi kukulya menshi kuntashi mubikeko nebotolo lyandi. Madam, you also get a bar of water and put it there. Efyo bamubikire pakati balepunda mu church ine namukulala bashala balepunda ba reverend ba bishop bali chesha baicho mu church balepunda. Linganye nabo bukumweleza. Linganizani manja chilete kuma 0530 na mfwa bapunda. Thank you Jesus for the miracle. Na byachitika. Nama wisu yalila keyboard kulira obubi nati ndeisula ku do baleka no nokulisha efirimba obamba nokuimba nomba amayanka mbuye amayanka ama ukuyalengera pa window ba bishop lesala suka mapepo. You know, it was my first time ukumonapo miracle ukusanga piri amaboko naye alingana. And I was shocked ukulingana piri amaboko ukukwine okuboko kwalepele kwaipipa nomba piri akwato tumaboko tuipi tubili utwalingana pakupepa tabali specific baleti felinganye ni amaboko mwelesa efyo nabutwikemo nati kuti bakupepela ati mwelesa linganye ni mitwe. Nalishiba bengi mwalitemo okulaseka omutwe bantu mumona kwati nalisekeramu okulamonekefi twalatwalira na programu pantu ine omutwe na chishinka naine walinkapisha naile kunchwala ifyakuchipata filenseti nga kendolesha ati wamutu sale wankonya. Namukutamba bola mu stadium ndeufo balumba abantu ndeti balumba bola but ndoleshe mu stadium tabengishe bola kumfuikisha kashine balepundilila abantu naipunda stadium mutu mutwe nalileko okuya kosha akabwegereko libi but kwena ku London abasungu balintemu abasungu okay. Nde London so onse omusungu wandolesha aiminina atasho musungu yes two heads are better than one. Abasungu bena balentasha noti kuno kwa kuti nelo nangwa mwa accident ama basi fyokupunkana bose baleikata ini ateba ichenene aba oyu mutwe na ufimba nati mwefe waba na fyalwe fifi. Nefi bantu fya muchawa ama ba bishopu kwali ichililo pali mpepi na polisi pali bululu wandi waleikala pali nawashafe wamambwe muchawa memo baisula natulala panse ndeufwe ekimuntu kireddo omuntu aledonsa omutwe wandi pachililo. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.